Nej cov mob mob plab na nej saib na, nej ua mov kuv ces ncauj plab kub kub ces ua li no na. Tsib khob dej os, tsib khob dej ces nej mam rov qab saib os, ntxuav tsib khob dej, cov khob kom luaj nkaus li lub peb ua rau nej saib ntawm no na. Ib khob ntawd ib dos no no, ib dos no na. Ces tsib khob dej, ces ib hnab no muaj 10 hnab nyob hauv ces ib hnub noj ib daim, ua ib daim ib daim na, ib daim ua ib pluag no tag nrho na. Muab tag nrho daim tshuaj no ntxuav tag nrho rau hauv cov dej cia, nej ntxuav rau lub lauj kaub. Ntxuav li no, muab cov tshuaj do do rau. Muab cov tshuaj do do li no rau. Cov tshuaj do li no rau ces nej mam muab cov txhuv na zawv tau huv huv los ib txhuv no rau hauv ib qab taig li no, ib taig ib nrab ib tais no na, li peb ua nej saib no na. Ces muab hau kom npau muag li nyias lawm ces muab tso rau ib taig no ib hnub noj peb taig na, noj sawv ntxov tav su tsaus ntuj noj ua ntej noj mov, txhob rau dab tsi li na. Ces nej noj tag nej tos kom txias nej mam noj, nej noj tag ces nej tos li 20 rau 30 nas this nej mam noj tau lwm yam na. Es nej lub plab kub kub twb to kiag ua kev txhaj los yeej zoo li os, nej noj ces nej plab yog ntaug nphaws. Nej mob ntev ntev lawm ces nej tau noj ntau tshaj ib pob no na, noj mus tsheej hli li kom nej lub plab nqaws zoo zoo ces nej rov qab mus noj tau ub tau no tag lawm na lawm na. Ua tsaug pab muab share na, nej cov plab kub kub mob mob na na, pob tshuaj no mas zoo kawg kiag li os lawm os, zoo txij twg hais txij ntawd xwb na. Kuv yog Yeeb Yaj Tshuaj Ntsuab os, kuv tso kuv tus xov tooj rau qhov no rau nej tib si nej hu tau rau kuv na. Hais rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob thoob qab ntuj no, cov nej tuaj yuav kuv cov tshuaj, kuv yog Yeeb Yaj Tshuaj Ntsuab. Peb tus nqi tshuaj nej, peb muab tus pob uas 50 dollar no ces tus nqi 50 dollar peb muab los ua 40 rau nej lawm na. Txij lub 6 hli no mus ces peb yeej ua ntawd rau txhua tus neeg taj loj mus li los tom ntej no mus li li no na, qhia rau nej sawv daws paub na. Ho cov li 10 dollar ces nws nyob nws tus nqi qub os, tab sis cov li txij li 50 dollar ces peb muab nws txo nqi li ntawd rau nej os. Cov no yog cov tsis yog kab mob phem na. Ho yog kab mob phem ces nws muaj nws nqi los na, es qhia li rau nej paub os. Es ua li no xwb os, nej leej twg xav tau thiab xav paub ntau tshaj los hu rau peb tau na, ua tsaug os. Es kuv hais rau nej peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, nej hais tias tsam ib ntsis tshuaj tsis zoo, nej twb tsis tau sim nej tias tsam tshuaj tsis zoo, es tag kev cia siab hauv txhij txhua tsis zoo lawm, tsis hais yam twg li kuv hais rau nej na. Peb yog cov ua yam twg peb ho ua tau tsis tshua zoo, peb kho ntxiv kom zoo tshaj ntxiv rau nej. Peb tseem txhawj peb lub neej tshaj qhov peb tau nej cov nyiaj na, hais tias peb yuav tsum ua kom zoo, es nej thiaj rov qab tuaj ntxiv na, thiab nej thiaj mus hais lwm tus tuaj ntxiv yuav na. Qhov no yog qhov peb ua kom kav ntev ntev na, mas peb tseem txhawj tshaj mas ua kom zoo tshaj rau nej sawv daws na. Ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, hais li ntawd rau nej sawv daws mog, ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm os. Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hlub thiab hmov tshua sawv daws. Ua ntej tshaj plaws nej los saib daim video no, kuv xav thov qhia txog rau nej paub hais tias kuv yog Yeeb Yaj Muag Tshuaj Ntsuab. Kuv nyob teb chaws Amelikas na, es kuv qhov chaw muag tshuaj los yog lub khw lub tab laj muag tshuaj thiab tus xov tooj nyob raws li qhov kuv tso tawm ntawm no na. Nej saib ua ntej nej mam li los saib tus neeg piav txog qhov tshuaj los yog noj zoo pab li cas no. Es yog nej nyob teb chaws Amelikas no ces nej hu xov tooj rau kuv tus xov tooj no thiab qhov chaw nyob muag tshuaj yog qhov no na. Qhov ob txuas ntxiv kuv tso ntawm no mus yog leej twg nyob teb chaws Thaib, teb chaws Nplog no ces qhov chaw tus xov tooj yog tus kuv tso ntawm no. Ntawm no yog qhov chaw nyob rau teb chaws tim Nplog teb es nej hu rau nws tau na, tus xov tooj yog tus no. Nej hu rau nws ces nej hais tias nej xav tau Yeeb Yaj Tshuaj Ntsuab cov tshuaj, ces lawv mam txais nej ces nej mam piav nej tus mob rau nws, nws mam xa tshuaj rau nej na. Cov nyob rau sab Nyab Laj, Thaib teb, ces nej hu rau nws os, thiab Nplog teb na. Qhov thib peb ntawm no yog cov nyob rau sab Nyab Laj teb no ces nej hu rau tus ntxhais los yog tus niam hluas hu ua Vwj Yaj Daim Duab ntawm no, thiab tus niam hluas los yog tus ntxhais hu ua Dawb Xyooj no ntawm no, Es nej hu rau ob tug ntxhais no, nkawd ob tug Facebook yog ob tug no, thiab kuv yuav tso nkawd ob tug xov tooj rau thiab. Es nej sab Nyab Laj teb ces nej tag nrho tom Nyab Laj teb ces hu rau ob tug ntxhais no tus twg los tau. Es nkawd mam qhia cov no, nej xav paub ntau tshaj ces nej hu rau nkawd na, es nej mam li nrog nkawd tham tau, es nej thiaj tau kuv cov tshuaj os. No nawb cov nyob tom Nyab Laj teb na. Ua tsaug ntau.